umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi. Mwanchi wo murigerero Ndizi TV nago bwansubo mu gusine kinga kingena ngo kwarigana ime y'umurobero ubwo komenya okuya inyoro no murobero togose nuba manke igoro yobo chenu bwemibire ito nakitwente koragera nakitwente kwerenda wetanga kuri wasama rwaire nabo igo emicando yekinyenjo ao asiri turi rero nimba tomugeni gaiga uyoro mumanyi mono ogotsemia amange uracho gotsemia mange igoro yekinjira tubwena takoriya chindagera ekyo nakina mwanya bantu tamenyete igana nakitwente koriya chindagera ndagera kitwente koriya ndagera tutabwente ko yasekerengo ki eriyo kwene kiabuna nkomenya tore buyake bwachenu yakogera twarore kinga kinyinge umuntu nabagota babuna nkoragira enda yane mpaka nerego kana na igotire manye gotige koragira ndagira kurendera ngo semi gutora mange igoro yekinchira tubwenerete kuri ndagira kitubwenete kuri ngakiki eriyo kwene kiabuna nkomenya tore buyake bwachenu nene wetanga kurwase amaroire nabayigo emechando yekinyenjo ayo numurobiro kore tosore nanche Evelyn Osero ekerango kwarigania obe kugusanga na intwego ikomero kore nyoro na sensemo ya Facebook nibo tonyora witira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube bo tonyora witira Ndizi TV News okwarigania asenche ya bene kinga kichiga ekeronta ite kumwarigania omugeni weri tkoria rero abega gutumanya ereningo na ndiga ya gutuka mono eriyo abe tobe togosemi wa amange guseko iwa manke akorwa asare karibu sana omugeni. Thank you. Nabo kumenya umwanchi umurigerere tari yawo nane nenkaiga igogotoka na ndiniki ekogokora. Okay. Esa marita nkoro kumasikerubo ncheno munyagitari we ukoragero kuya a nutritionist ese so ngotoka chinsemo chia suneka nimbwate a very small restaurant ego deal ne chindagera chia chindagera onande ngo somindo koragero kuya na ngo nimbwate medical section ese nkoro kya abantu muna bakora juice nande nkoro serinde bali batali konyara bagenda bachikunya kunyu ngora muna batagiteke wango keri batagi. Karibu sana somurobero yega ambe mana se koreta topic yega yo morobero bwe chindagira ntwente muna mwanya abantu tumete abanda banke ntumete chindagira nchiro regito tamanyeti abandi gose mbamanyeti na kindagira korosi gose ndagira yebwente kuri yegunga kiki na ngakiki bonekero to kwa na generally about nutrition ningi dominate nutrition in general. Nutrition umaitu muntu ka kwande nutrition okorengera straight away ndagira I don't think naroro ruo ya gotebe go nutrition ya bekale ndagira yeah so kero to kwaniro koragera okuya number 1 okorigereri inkimbwate sani yane maita bande na muna gwateba ngokoragera okuya ai wenda yomire enda yakanira manye gutega koragera era bono oragera but ese muna into abanyagitari ekaba tango koragera okene kero gwatendagirire balanced number 1 ese sani yao na kionye bageta ndagire mbegeta ntobwate gintu kwa carbohydrates obukima no bilo toke biasi erongori no belong party carbohydrates ntobwate vitamins na bigo to madini ya makamaki nakyo konyorera na nyagitari no ino musibati uri morito kero wa ikire ente gitangani okoraegwa amadini yare iron folic calcium kulingana na ngakyo burito bwa bure nande nakyo kororekana kimwili nali bako manyanki bago kwa but generally goikaba kwa folic na iron so amadini aya toko yanyora kurwese greens chinyeni muntu tabwatinye ni mwaye oitararage nande nabo okoba without carbohydrates lakini gukuri chinyeni mambe gokendio olivia then ntobwate gento tokoroka after vitamins ndo na tebere carbohydrates proteins ichibona to guchinyora ntobwate animal protein chotokurusi enyama y'ingombe y'ibori chingoko ebisusu bali bakori ebibyonse ichim proteins nande ntobwate plant ebintu bya mugondo chinyende is part of protein ntobwate chidengu ntobwate plants generally chiri chigotwa proteins lakini bono maite ikigekogera
most of the time twateba kwaria balanced diet na kiki bintu ibyo spigo kuria kemekemo tinkagira tinga no nyore bintu ibyo ciuganiri umanya no build umubiri that is why togotena lazima onyore nga no balance tese sani yao na ande ntori watanga kera ritukurie nya samawere na ara protein amagena ni protein chinyende kari obokima itu muntu narora tebi ari obokima ni chinyende astoki na kibone konyarekana but nero tokuroka balance that because kari bantu bonse bara afford nyama na mabere right so gokuria balance diet yotware economically otware bitatu it doesn't matter what group it belongs lakini biroro it's balanced then unyuna mache kawaida uri na matunda amangi bona matunda no to konyambanga ga mwise protein yani se vitamins and green leaf vegetables na matunda go belong in group abana kirigende carbohydrates yo bwa yasumubire provio baito kwa chinguru carbohydrates yo kwa chinguru lakini kero yako ile chinguru kokorie nyingi mono kwa chinguru chikwata cietanite kero tabwati chinguru eso ko chira it's as well nga no buroiro coherent rumo so that is why gotezunga igererie gasingo kwa I am nayo gokora boni ukaransteya ubwende to kwali carbohydrates but okay because the amount of chinguru organite so mubiro nechinga sana tare ku nyumba ukiga siri techira batoro chinta go compare na monto okora maybe mjengo nere bono ganiri akunu sembe kabisa because natagete chingo yes bono in our daily routine umuntu ore no moto bwati mu chando de gwensi asumubiro ene kyabwente kuri ndagire ko romete ando mbaro bakoragere kero bagure nchara mbaro bamaite buna asenge enjoy ye lunch time wikandagera asenge nje nsapa wikandagera ose breakfast ine kyumuntu ndagwente kuri ndagira yaye in a daily routine daily routine kero muntu ore no abwente kuri 5 meals a day 5 meals a day Ndoto everything about nesani actually. By 5 meals a day, I mean, keep umubero omaito onge gari. Right? Yes. Gari yonyoki, did wakiriga, go nchoro steering, go amafuta yango so are engine parts nchiro ago so. So imagine ore nchiro ko gendie gari lakini urochenga mafuta yango erari. Tori ochaka gutwara stress. Yes. Nga mafuta yanga kibono nkarinko rusie petrol station yeranga. So it's the same no mobile. Mobile no organs chia njibwente ko ba hydrated, njibwente rete ko ba normal chiko work normally because kwa abokire right. Yes. So kumuka mambi first things first. Can you breakfast? Breakfast ye depending na chinsa kwa aboka. Onye kwa aboka saa 11 uwenta kwenye breakfast saa 12 ose saa 1. Kwa umobile time uprocess na kwa buke to konyo shitwalio kane chirongori ne chicha onye kwa buka saa 1 ko umubiro 1 hour ya resting ochake kwa adjusting na abokire bona si umanya guchaka kugani ndagera so breakfast ye era bono wekebe balanced na ande sege songo to tenga breakfast eat like a king ekinye kuandaliwa meza so kere kinye kuandaliwa meza odwa okore kwende na kingote ekinyi kianda meza chindagira chikoba chinyingi kwa roti wono wikebe muna nateba protein carbohydrates vitamins bona buno gochaka juice ngochaka konyi kora muri abasungu kero bakore kwirende kero bakoragira okonyora umuntu abwate first things first juice most of the time we fresh juice really nitese plants right then wacha not lunch mid morning snack so monto monne kwalire breakfast is balanced na not every you eat like a king then there is a mid morning snack here Kalras muri yentekenen abukuri ritunderimo orange usuri apple usuri ritoke aba gusikwanza amatoke tubwata ikirara ire mugondo so ori ritoke no ene irimo gusabire umubero wako ba kept busy kwarone that way nabukunywa mache after that usonyu nande usini fresh juice lakini wakipire umubero busy then lunch kwarone so kwalire lunch yao saa 7 ira
Taru. Yes. And always ikiga tungu kwa na gwetera lakini strive kunywa machi before meals. Before meals, 30 minutes before meals, was 30 minutes after meals. Yes. That way, eso muntu otagete ko lose chikiro before meals is better. After meals, no muntu ore kawaida tu o maintain it weight ya yore sawa. So after meals, 30 minutes after. So that kwa umubiro time, o process yendagereye kwamanya gukigo chaka kunywa machi because ya machi gagusipi. Kwa rot. Yeah, so go kunywa before okurasibi umubiri wakora kwamanya kuragera Digono nye breakfast rimambye kubukanira advisable nabo kunywa machi kunywa machi amuriro. Not really hot, even warm. Yeah. Ande to ngotera pole pole ugosiba kabere gatatu muno muntu kunywa chai. So that umubiri omanyanga eyine ndagera kumaite muno wo matera machi naro nabagosoka the same process wangu na ande kina kitutagete ku avoid. You see. Yes. So kwamanya kuli mid and evening snack yenero tari kintu kire complicated nero ni fresh juice usonyo amabere glass use nande tari tagani iri kintu kego chigoba process y'ebintambe ko digest. So that's why we call it a snack. Sawa. So you can take a glass of milk usori rige na noene riyeke usoro asika chumbari chinyanya ebitungu carrots o mixi o bekera kandi mwega ori eso muntu ore nyomba so muntu utari nyomba nabo okorora iki fruits iki togotara na ki ogosoka isikwe konyora bangina ribo ibanda bakonie matoke bakoni kiso inchira available kwali. Then now wapanga for supper. Now supper you eat like a pauper. Ese intore ngai ese class. We have middle class, high class, na low class. Bono ragira muntu low class. Muntu low class ye budget ya waka RHS chinke. So pia na aya wake budget irebo. Akantaka sinini tu ko chimutimukira. Umubiri wakoreki obe busy. Because most of the time you don't want to make organs chiao. Chirengerete maite nga mno bongo. Diyo raire ochakorengera rimube kintu getinkore tukura. So the same way nenda. Basa konye overwhelm egendere ego kupange bintu enda wakoba kwaragera too much ono tuli gutimuka munegane. So breakfast you eat like a king. Lunch you eat like a queen. A queen ekoragera na madoido. Then supper you eat like a pauper. Asante ndetranda sumut mukweda kayemo tugwira nogendere gutumanya mange mwencho muri rimbya mano banekero gendrete go tugwati miyo murubiri wakomyo kuyatogendrete go semwa mange igoro yechindagira cyatugwenderete koria iriyo kwenekya buna imebere yaito nerebu yake bocene twatranda sumut mukomasine ni kwira na turaseka gitari gitambe. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omulyeria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ly'obuncholia bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwikere abalyeria kurwa chikaunti sana na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omulyeria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime. Are
y'umwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'umutandao ya www.ndizitv.net iri guturigiriria na bwigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'umugusi. Ndizi TV obwanso bw'umugusi. Mwana nendo mwanchi umurigirira senchira ya bene ngo kwariganiye ryo togendere go semi wa manke igoro ye intira tubwenete koragira cindagira nchiche tubwente koragira koria na ndena kitubwente go chiria iryo kwene kiabuna emibere itoni gere buyake bo chenu anene wete goto wetanga kuru asokonyora emechando nabo igo amaroire mono ntetachi gutumanya ikara yanyarikanira umuntu utari korie ndagira senchire bwerete maroire kiari go semu chando kioni mono okonyora umuntu akonyora ase umubiro ngo nani ngo kwariganiya senchira ya bene iryo beko gusanga amona into komairo togendere go semi karibu na inde sana. Kwa bere go kwanire igoro uno muntu agwente koragira ina daily routine kwa kwanire breakfast ndi muntu agwente kori lakini bona abantu buna intumanya abantu ntubwato mu cyando mono sape wate bo muntu agwente kori a small portion indagirenge kigima lakini nde sape yo maite nyororo umuntu korara go sensa ine umuntu akoragira saa 3:30 unago kora isaba iga ko chiborere ngi muntu agwente kori sape ye how many hours or how long agwente kori before asweborere korara. Good. Bono chita binjiro tubwenete kwega kurwisa abasongo. No en Africans kare abagaka by saa 12 oikiro muchi. Ama itenga next no wesabi aragere. Lakini bona abantu ba tokweroka nga Generation Z na millennials. Ono intokare weka nyomba saa 8 na ndo utagete koragera ubukima kinsi. Na kigekogera mawira mange actually achire. Because ntobegeti mobero ito ona a schedule. Manye tena ki ngoboka mambi enkoragera iga next mpange terito koma it's easy gopange time teboye ntebinga lakini yendagera abantu mbaligo gotanga tokogenda una rituko liko ikwebanga but obango mubero omaitenga every day nkoboka igente getanga ningokora no kunywa match igiya kabere nari gusana amatunda ikiya gatatu nyugose ne chai boruwa bundi no mugati chipisi bere chire recommended ibere by the way for a normal person lakini abantu mbali bagwetanya obe kumugati yo ya moiga bakasa kwibetera onyo linga ega but ese diet wise ichira ni chipisi bere because chipisi chibere tori go chiribosa obe kora kagena maybe rikarange ose liyeke kwa makubikana kachumbari yao warori lakini bona abande bakoranga kanji korosi ibinte byonsi tango timbe geti umugati ona akire cyane but kawarori rega bukwalire carbohydrate ne protein nande chaye ngo dilute tore so to go dilute chaye it means na tindanyora madini ari onsinga ne that is why o need to take time no rende te gasiye yawo no mubero onyorende bo because ye gasiye ye ga ne ti umubero yo manya koraki umanya gokoboka mambi ogenda right so onyene ku keep it time every day my tengo ikore saine nyumba chio teli nchiro yenda because marago bubwente kuria kandagera gake ode ndagera ubukima bo kakeigo na gasukuma kao na kanyama kao uragere ogende nyumba ikaranso nyuma machi no na ya modro beke no ene ndimu and you're good to go urare because you're supposed to sleep an hour after meals. Ono imagine gwa ikire saine kwa ragire nande kwa chire kurara ryoka. Toro chigo mono ngusumboro mobero. It means otagete kurara at the same time wenda nere tagete go digest ndagera. So kwanyoranga obongo buraire enda kero busy. So chi message yechinjira chigo tomana that is why konyora umuntu aguchaka busaigo nga ngoma ite na arotanga use no korota kuri saa zingine no part yo bobernero yaringe busy that is why ya to wrong signals goche umuntu wachaka korota you see so 1 hour to bed even 2 hours to bed the better so that kurara umubiri wo gutimuka because botuko obwenete gutimuka bono ore sleep mode yo bogo ende tari sleep mode so at least 2 hours 1 hour kerore extreme
2 hours the better. Na breakfast imbaro babwate naro monda ko bo kamambi orgo bokima chinsage chochi yago so muntu kwanyora mukade githeri. Is it advisable mondari ndagireyo? Era advisable depending ni gento gukora. Na kinata era na professionals njirororo ko gende gaso kumaite ngankubuka mujengo nkoge. Yes. So mujengo keronko enda mujengo nganiri ndagire ndito eguchikonga chinguru nyare gokora kikoimukia magena nichi simiti. Assuming no mwari muri kwende kirasi maite ngutenera 2 hours a day, yani 12 hours usegutenera 8 hours. Yes. You see mwari munera na bagwenete kwirengana ki uroche ndagire yenkoli te tani mono ngande te chaise mono. So oina bakoli carbohydrates na bechiko benyinge na protein alafu chinyeni chiro cyo maite nchibwatinga pero karinki. Chinyeni norie sani ichire norie ndo ichire akuna siku mtu atakwambia ngabono ngo chikomentori wait guseke ebintu biko mu chando mostly carbohydrates ni protein. So carbohydrate yao na erokoligere the amount of work I'm going to do in a day. Umuntu ekara stay bengi. Egenta gutumeka no bongo. Tali nguru ago gutumeka kuri. Umuntu buno yu abwena takuri very light carbohydrate ona kingo tero mugati yo IPC be. Kwarori. Ari for example na mubangire toast. Toast ngese no mugati to kubeka magena ime. Yes. So nanyo dipiria magena gusena magena abere assuming abono na beka abere akwenda 4 pieces. Hivyo hiyo ni chakula ya watu wawili. Okay? So na bekira magena na mubekire kachumbani. Gusena mubekire no nyine fruit salad, right? Nkumubekire fruit salad yagendere kuri. Always keroko bange ndagera yao onye it's not cooked. Ndagere etaro siri ketara etiwo muliro chaka ni iliembese. Iliembese I mean fruits na vegetables. Broccoli vegetable salad chikoli uchimbese chaka na chirochi so that cha prepare umubire by the time you ingest carbohydrates actually waisire koigota so utakula kidogo. And human beings nkwe bari most of the time no any say bali ngo kwandira guse bipindi bya na njengo ataye ukobeka okoboko kwawe. Kayo wakobekirega wako na cha enusu. Yeah. Kero wako na chire nusu half. Yanza ni chini. Yes. Kwarosh. So twatiga irena gochigoro. Togo butigara na gochigoro kwa butora kabiri. Ebo means ga carbohydrates ga protein. So at the end of the day ndituko ndiyo ra chinyinge gwetanye kerengo. Because carbohydrate chinguru chikwalire chinyinge chibenchi tumeka eso mubere chikwenda chiaba fats. That is why konyora basubati most of us easy vitamin. Iyo ndio inaleta talikende excessive ama after misagochi energy yabire too much. Asinyire sako inajigeuza inakuwa fats achaka ko retain iso mubere. And mostly yago chakera parts chiri easy rice apa hips chi wetani echenda enda ge wetani etire to mogonga echa magoka na magoro bono gochimae. Yes. That is why konyora bagaka bakunyichibia togo chiruka empty calories. Empty calories it means kenenge ochigo konya. It's recommended too. But stinka geretinga abantu mbale bakubwati amachikai. Ekanyi sana na ya butwe kachekire 12. So empty calories ichinjibwati asichigochi. That is why konyora abagaka ebitambi inda ya ichoyi. Echi there is nothing in that stomach. It's fats na empty calories chiroro chuka. So ntevi kwanyure too much use kwarire too much to china yakware ntarobo boroira yebeka. Yes. Exactly. Abono chindagira nchiro mwagoteba buna chikwirigeka gukora digestion kati ya proteins na carbohydrates. Ndagira kicho konyora chikwirigeka kambe egetambe go digest as mubiri. Mostly carbohydrates na proteins. So proteins nchibwate energy na chirocho. So kero chibwate energy ya na kyo goteberunga afadhali onye kumaite tindi wakoraga asinyinge buna as a person ni kule proteins mingi because energy yaye gutumika bwangu. Koera bwangu. So to konyora problem yo mochandonga uta increase in weight gusengo chikonorore. Lakini bono energy ya carbohydrates na retagete abantu bari bakorega asienko. Kwarori. That is why keruko bange sani yao no emanyete. Toko ba advice nga na kitoko batebere mu emanye. Kero manyete nga nchega asingo kora ni yerere
teri limited na inche nkwe limit esaidia carbohydrates because na chibwata energy ere high na ande kereta bwate asego chiyo nchura ya mafuta proteins energy ayere iriyo kwera bwangu bwako kwarore so iriyo kwera bwangu means na bukori nyinge na ando nyetumeke yere within a day so kwali ere nyinga yo monto maete ngaki inchi gasiane tilindito nande nkorigereria schedule yana niko sawa kukula hii chakula yenye ninakula nande ngo advice tora abantu no any chende nomo lazima nga toge kugweta ngene nyagitari eta services nchiro konyora chire free like weight kugopima weight toma konyora gento koroka BMI body mass index BMI na onde bwensi nutritionist by the way I'm sure chinya gitari even public hospitals lakini abago advice and it's free kwagenda bagote BMI yao nero tokuruka normal low ni irere high obese so kero wa itro ragu advice agotenga kino BMI yao by the way ndo chenga it's not normal nero kwa direction na ki keretari normal nkimbwena tawakora so onde mwensi ori ai ngote bi public botambe na ki kero wa itirange ne facility yenye gitari services echi free chiko ba triage aba bakuruka pressure weight na height most of the time mfuribire waeta wapimwa so that kwa manyisori so that no ene kero kwirenda health wise that is the number one rule BMI ane iko sawa good ambi muna so semi obo kwa bero utumenyekere ngo kiri umuntu agwenete kuri korengana ne gasi ya ukora gusemingi kiriare abono asumu cyane ndogo cyotoka namwana tuzarakwanira mono fruits and water amatunda na maje nategura da umuntu ari ritunda nabakubuka mambya amini ali amatunda atatu aike saa 5 ali amatunda atatu aike lunch amatunda atatu niki ike amatunda na umuntu agwente kuri ike wango kingana matunda tabwati limit matunda ni chinyini tabwati limit because nko gotenga na bwate limit tabwati kenda comment apart from good things so mubiro nande muna nate bariri kerokere buya zaidi na kerobire bibese kwaror na onyene litunda ne libese rori ndi korosi chinyeni echi eskume yabantu bako kori kwirinde bako karanga kwanyora umuntu oberiri mumayete baba tanjeti skumeta yeti kwabiri wakora ubwanzo nandi wakora madini yali yakubona ukuri tu fiber na fiber gotokonya tu for toilet purposes kwende cho yako isikue ngumu so igotera gokonya bado toranyora madini yali vegetables na fruits nchibu at limit you can eat the whole day but pia o make sure nga keroko vegetables na fruits no vegete other foods chia boost vegetables na fruits because na ndito na mache hydrate umubiri barimo akora skin chiko glow muntu tariko glow basayo most of the time ari matunda mangi na mache uche kintu mune carrot muntu maita akorore carrot keweta boy ngaboni genteke ngainda kibeki unkolingi kerankonya abange bametenge carrot inkoli okobego kondo sia maiso lakini carrot ibwate very many benefits collagen okoenda eduka kwagura mafuta abwate collagen kwagura mafuta abwate sijui turmeric abwate ebintu ebino bire mukondo kali twaende chiro tuwabieta nandi waite eduka kwachi kugure sabuni ebibwate oroche what is easier noroche carrot kero kwanye blend kwaro siri wose ne juice kwanyu collagen iri okori na erije kusumobe so direct sawa asante sana singe bironda iturakorera ga session yega tumanye kugendera ne session ya kabere mwe mwanche umurigari wana twabere togosemi wa mange igoro yechinchera chindage tubente koragera bune ntumwanya bantu chindagera nchiche tubwendera takore na ndenga kikiye yega tubente kurindagire yega asenchire moyo kwene kyabuna emibere yaito nigo erebu yake bochenu asari tukorera rero no tugukorera umurubiri yo gaiga kurinde ikigo cyane ndetogendere gusanga mange ato senwa mange igoro iyo koragera okuya no murubiro kore twasore na nche Evelyn Osero.